Injonction du poète. Pourquoi t'exiler, ô poète, dans le foule où nous te voyons? Que sont pour ton âme inquiète les parties, chaos sans rayon? Dans leur atmosphère souillée, meurt ta poésie effeuillée. Leur souffle égare ton encens, ton cœur, dans leur lutte servile, est comme ces gazons des villes, rangés par les pieds des passants. Dans les brumeuses capitales, n'entends-tu pas avec effroi, comme de puissances fatales, se heurter le peuple et le roi? De ces haines que tu réveilles, à quoi bon remplir ton oreille, ô poète, ô maître, ô sommaire, tout entier au Dieu que tu nommes? Ne te mêle pas à ces hommes qui vivent dans une rumeur. Va raisonner dans un épuré, dans le pacifique concert. Va t'épanouir, fleur sacrée, sous les larges cieux du désert. Ô rêveur, cherche les retraites, les abris, les grottes discrètes, et l'oubli pour trouver l'amour, et le silence afin d'entendre la voix d'en haut, sévère et tendre, et l'ombre afin de voir le jour. Va dans les bois, va sur les plages, compose tes chants inspirés avec la chanson des feuillages et l'hymne des flots azurés. Dieu t'attend dans les solitudes. Dieu n'est pas dans les multitudes. L'homme est petit, ingrat et vain. Dans les champs tout vibre et soupire. La nature est la grande lyre. Le poète est l'arche-dieu. Sors de nos tempêtes, ô sage, que pour toi l'empire en travail, qui fait son périlleux passage, sans boussole et sans gouvernail, soit comme un vaisseau qu'en décembre, le pêcheur, du fond de sa chambre, au pan de ses filets séchés, entend la nuit passer dans l'ombre, avec un bruit sinistre et sombre, de mâts frissonnants et penchés. Hélas, hélas, dit le poète, de l'amour des eaux et des bois, ma meilleure pensée est faite de ce que murmure leur voix. La création est sans haine. Là, point d'obstacle et point de chaîne, les prés, les monts sont bienfaisants. Le soleil m'explique les roses. Dans la sérénité des choses, mon âme rayonne en tous sens. Je vous aime, ô sainte nature. Je voudrais m'absorber en vous. Mais dans ce siècle d'aventure, chacun, hélas, se doit à tous. Toute pensée est une force. Dieu fit la sève pour l'écorce, pour l'oiseau les rameaux fleuris, le ruisseau pour l'herbe des plaines, pour les bouches les coupes pleines, le penseur pour les esprits,
Dieu le veut, dans les temps contraires. Chacun travaille et chacun sert. Malheur est qui dit à ses frères: je retourne dans le désert. Malheur est qui prend ses sandales, quand les haines et les scandales tourmentent le peuple agité. Honte au penseur qui se mutile et s'en va, chanteur inutile, par la porte de la cité. Le poète en des jours impies vient préparer les jours meilleurs. Il est l'homme des utopies, les pieds ici, les yeux ailleurs. C'est lui qui sur toutes les têtes, en tout temps, pareil au prophète, dans sa main, tout peut tenir, doigt, qu'on l'insulte ou qu'on le loue, comme une torche qu'il secoue, faire flamboyer l'avenir. Il voit, quand les peuples végètent, ses rêves, toujours pleins d'amour, sont faits des ombres qui lui jettent, des choses qui seront un jour. On le raille. Qu'importe. Il pense. Plus d'une âme inscrit en silence ce que la foule n'entend pas. Il plaint ses contenteurs frivoles et met un faux sage à ses paroles. Rit tout et songe tout bas. Foule qui répand sur nos rêves le doute et l'ironie à flot, comme l'océan sur les grèves répand son râle et ses sanglots. L'idée auguste qui t'égaye, taciturne encore bégaye, mais de la vie est la leçon. Ève contient la race humaine, un œuf l'aiglon, un gland le chêne. Une utopie est un berceau. De ce berceau, quand viendra l'heure, vous verrez sortir, ébloui, une société meilleure, pour des cœurs mieux épanouis. À devoir que le droit enfante, l'ordre saint, la foi triomphante, l'immerse, ce groupe mouvant qui toujours, joyeux ou morose, sur ses pas sème quelque chose que la loi récolte en rêvant. Mais pour couver ces puissants germes, il faut tous les cœurs inspirés, tous les cœurs purs, tous les cœurs fermes, de rayons divins pénétrés. Sans matelot la nef chavire, et, comme aux deux flancs d'un navire, il faut que Dieu, tous compris, pour fendre la foule insensée, aux deux côtés de sa pensée, fasse ramer de grands esprits. Loin de vous, sainte théorie, code promis à l'avenir, serviteur aux lèvres flétries, sans espoir et sans souvenir, qui jadis suivait votre étoile, et qui, depuis, jetant le voile où s'abrite l'illusion, a laissé violer son âme par tout ce qu'on de plus infime, l'avarice et l'ambition. Géant d'orgueil à l'âme naine, dissipateur du vrai trésor, qui, repu de science humaine,
a voulu se repaître d'or, et, portant des valets au maître, son faux sourire d'ancien prêtre, qui vendit sa divinité, s'enivre à l'heure où d'autres pensent, dans cette orgie impure ou danse, les épis au rire effronté. Loin ces scribes au cœur sordide, qui dans l'ombre ont dit sans effroi à la corruption splendide: Courtisane, caresse-moi. Et qui parfois, dans leur ivresse, du temple où rêva leur jeunesse, osent reprendre les chemins, et, leur face encore fardée, approcher les chastes idées, l'odeur de la débauche aux mains. Loin ce docteur dont se défie le sage, sévère à regret, qui font de la philosophie une échoppe à leur intérêt, marchant en ville qu'une église abrite, qu'on voit, noirs en gens hypocrites, de sacs d'or gonfler leurs manteaux, troubler le prêtre qui contemple, et sur les colonnes du temple, clouer l'arriment des criteaux. Loin de vous ces jeunes infâmes, dont les jours, comptés par la nuit, se passent à flétrir des femmes que la faim aux antres conduit. Lâches qui, dans leur délire, une voix secrète doit dire: cette femme que l'or salé, qui souille l'orgie où tu tombes, et de choisir qu'entre deux tombes, la mort guideuse ou ton lit. Loin de vous les vaines colères qui s'agitent au carrefour, loin de vous ces chats populaires qui seront tigres quelques jours, les flatteurs de peuple ou de trône, l'égoïste qui de sa zone se fait le centre et le milieu, et tous ceux qui, disons en flammes, n'ont pas dans leur poitrine une âme, et n'ont pas dans leur âme un Dieu. Si nous n'avions que de tels hommes, juste Dieu, comme avec douleur, le poète au siècle nous sommes, irait criant: malheur, malheur. On le verrait voiler sa face, et, pleurant le jour qui s'efface, debout au seuil de sa maison, devant la nuit prête à descendre, sinistre, jeté de la cendre aux quatre points de l'horizon, tel que l'autour dans les nuées on entendrait rire, vainqueur, les noirs poètes déhués, les aristophanes moqueurs, pour flétrir nos hontes sans nombre. Pétrone réveillé dans l'ombre saisirait son stylet romain autour de notre infâme époque. L'iambe boiteux d'Archiloque bondirait, le fouet à la main. Mais Dieu jamais ne se retire. Non, jamais. Par les mots cachés, ce soleil vers qui tout aspire s'est complètement couché. Toujours pour les mornes vallées, pour les âmes d'ombre aveuglées, pour les cœurs que l'orgueil corrompt, il laisse au-dessus de l'abîme quelques rayons sur une cime
quelque vérité sur un front. Courage donc, esprit, pensée, cerveau d'anxiété rongé, cœur malade, âme blessée. Vous qui priez, vous qui changez, ô génération, courage, vous qui venez comme un regret, avec le bruit que fait l'orage dans les arbres de la forêt. Douteurs errants sans but ni trêve, qui croyez, étendant la main, voir les formes de votre rêve dans les ténèbres du chemin. Philosophe dont l'esprit souffre et qui, plein d'un effroi divin, vous cramponnez au bord du gouffre, pendu aux ronces du ravin. Naufrage de tout le système, qui de ce flot triste et vainqueur, sortez tremblant, et de vous-même n'avez sauvé que votre cœur. Sage qui voyait l'aube éclore tous les matins parmi les fleurs, et qui revenait de l'aurore, trompé de célestes lueurs. Lutteur qui pour laver vos membres, avant le jour était debout. Rêveur qui rêvait dans vos chambres, l'œil perdu dans l'ombre de tout. Vous, homme de persévérance, qui voulez toujours le bonheur, et tenez encore l'espérance, ce pan du manteau du Seigneur. Chercheurs qu'une lampe accompagne, pasteurs armés de l'aiguillon, courage à tous sur la montagne, courage à tous dans le vallon, pourvu que chacun de vous suive un sentier ou bien un sillon, que, flot sombre, il est dû par rive, et nuages, pour aquilon, pourvu qu'il ait sa foi qu'il garde, et quand sa joie ou sa douleur, parfois doucement il regarde, un enfant, un astre, une fleur, pourvu qu'il sente, esclave ou libre, tenant tous par un côté, vibrer en lui par quelques fibres, l'universelle humanité. Courage, dans l'ombre et l'écume, le but apparaîtra bientôt. Genre humain dans une brume, c'est l'énigme et non pas le mot. Assez de nuit et de tempête, passez sur vos fronts penchés. Levez les yeux, levez la tête, la lumière est là-haut. Marchez. Peuple, écoutez le poète, écoutez le rêveur sacré. Dans votre nuit, sans lui complète, lui seul a le front éclairé. Les temps futurs perçant les ombres, lui seul distingue en leur flanc sombre le germe qui n'est pas éclos. Âme, il est doux comme une femme. Dieu parle à voix basse à son âme, comme aux forêts, comme aux flots. C'est lui qui, malgré les épines, l'envie et la dérision, marche, courbé dans vos ruines, ramassant la tradition. De la tradition féconde,
sur tout ce qui couvre le monde, tout ce que le ciel peut bénir. Toute idée, humaine ou divine, qui prend le passé pour racine, pour feuillage l'avenir. Il rayonne. Il jette sa flamme sur l'éternelle vérité. Il la fait resplendir pour l'homme d'une merveilleuse clarté. Il inonde de sa lumière villes et déserts, Louvre et chaumières, et les plaines et les hauteurs. Tous d'en haut il la dévoile, car la poésie est l'étoile qui mène à Dieu, roi et pasteur.